Macam-macam ang samo den. Kalau Bang Samuik den cari ang. Iyo lai dah. Sakurang aja-kurang ajanyo cewek dah. Jan pernah dah manangani bini jo anak dah. Ni paham? Lah pakai jilbab pulo ini, ah. Jadi manuruik abang, ndak ado urang yang bisa manarimo Lan bantuak iko? Bang, salah, Bang. Indak salah bunyi yang buruak tu jadi buruak doh, Bang. Den dapek laporan kau dakek samo Edward. Den tahu kau Edward, ha. Paja tu kuciang aia mah. Jan sampai manyasa kau isuak lah. Den ndak nyo tahu dah. Uda sia, urusan uda den. Tuan dah barem uda wa. Bagak ang sinan caliak. Bagak urang di ma latak an? Jan gagah den di pasa ko lah. Lah ngarti ang? Binatang!